kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin liɛŋ kä thok nɛn ti naath kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ni wä ji̱n deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca tha̱a̱ŋ nyinɛ. Ca dic South Sudan People Defense Force, ca jɛ näk kä Yirol West gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱n mi tɛ̈rkɛ. Tëëkɛ mun mi tɛ̈rkɛ ce̱tkɛ rɛt kɛ muɔ̱n rɛy thuɔ̱k. Cua la do̱ cu rual mɔ cu tuɔɔk. Ɛn dec mɔ jäl kɛɛl kɛn engineer. Wa cu ko̱r cu tuɔɔk gua̱a̱th mɔ. Kä cua jɛ cu näk. Kä te naath kɔ̱kiɛn bä te ca moc kɛ bo̱o̱t ti di̱t tekɛ thi̱n. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi nyuak kɛn channel mɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɔ biɛn lɛr kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn biɛn ka liŋ. Ban cu rɛy lɛr mɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɛn ɣöö dec South Sudan People Defense Force ca näk kä ca ji̱ wec da̱ŋ diɔ̱k moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th ɛn tuɔɔk ko̱r muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Ko̱r muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɛ gua̱a̱th mi ci kɛn dec ci kɛn kɛ gua̱c, kä cua naath tɔ̱ cua moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ca lat ɛn ɣöö jiɛn kɛ lo̱w kɛn thɛm ni gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱n rɛy thuɔ̱k kä Yirol West County kä Lake State. Gua̱a̱th dan dee duɔ̱ɔ̱p dee lat kɛ jɛ, kiɛ dee wec dee jɛ da̱a̱k kiɛ dee jɛ moc kɛ keyni. Ci commissioner ni Bol Akot Agok jɛ lat ni nɛy tin ca ŋi̱eec kɛ thim muɔ̱ɔ̱n kiɛ engineer ti jäl kɛ GPS. Kɛ ɣöö dee keyni thuɔ̱k ŋa̱c ɛ kɛn naath tin ci ko̱r wä tuɔɔk kɛ kui̱diɛn. Ca lat ɛn ɣöö kɛn naath tin te kɛ mun kä thuk ruac ɛn ca lat engineer luɔ̱th. Cu kɛ cu nyieny kɛ kɛ, kä cu dec ni South Sudan People Defense Force. Cu kɛ mac naan tëk yɛ wen ka̱n ɛ lo̱o̱ dɔ̱ŋ. Dee kɛn yiëth kɛ naath ɛn kɔn ti la civilian kiɛ ji̱ wec. Kɛn gua̱th ɛmɔ cua lat ɛn ɣöö cua cu dhɔ̱ŋ gua̱th ɛnan cikɛ dec mɛny ni ci kɛn kɛ gua̱c. Cua cu yiëth kɛ mut kɛnɛ biɛth naath ɛn kɔn ti la ji̱ wec. Kä cua dec ɛmɔ cua cu näk ni gua̱th ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö ɛn market ɛmɔ kiɛ thuk ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ba rɛt kɛ pay kɛl ruɔ̱n 2024. Ba rɛt, kä jɛn mi ci wa jɛ rɛt ca lat ɣöö ba jɛ dääk kä naath tin te rɛy thuɔ̱k ɛmɔ kiɛ naath tin te rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö ba naŋ ni kumɛ thi̱n kiɛ dec ni South Sudan People Defense Force kɛ ɣöö thilɛ ram mi bi thokdɛ lɛp ciɛ derɛ mɛn lat kɛ kumɛ derɛ jɛ lo̱k. Nɛmɛ ɛ ko̱r muɔ̱ɔ̱n, ko̱r muɔ̱ɔ̱n rɛy wec kä South Sudan cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä naath kɔn la mal wiaa gua̱c kɛ naath kɛ kɛn puɔ̱ny kumɛ pa̱ny kɛn ci ma naath tin kɔn tin gua̱c ni kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ kumɛ dɔ̱ŋ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ wä kɛp kɛ buɔ̱m, kɛ ɣöö tekɛ mac kiɛ tekɛ ŋuan te muɔth muɔth. A ci kɛn bi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee kɛn community dee kɛn convince kɛ jɛ kiɛ dee kɛn a luäk kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee kɛ mun ɛmɔ dee kɛn a rial kɛ jɛ. La wuni kɛn kɛ force kiɛ kɛ buɔ̱m, kɛ ɣöö jäl kɛn kɛ kumɛ. Kä tha̱a̱ŋ nath tin tekɛ mun in gua̱a̱th ɛmɔ bä kɛ naath buɔ̱m buɔ̱m bä ti ce̱tkɛ naath in kɔn in jäl. Kä kum lat a guic ɛ ɣöö ci raan cärɛ kɛ ley kiɛ nɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ tɔ jɔ̱ŋ ca raan ca dee moc kɛ riɛk thi̱n. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw la ti̱i̱t la jaak kɛn kä naath in kɔn in wa mun wa kɛ rɛt. La naath kɔn a ruac, ba kulɛ ŋa̱c. Ba kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in gɔaa kä dee wec dee jɛ rɛt. Ci ɣöö tëë ram ba ka̱mɛ ko̱mɛ la lo̱k ɛ community. Mi bi mun bi ka̱n tetkädiɛn wi̱cɛ ka̱m radädiɛn la ja̱ nyuuth ɛn ɛmɔ corruption kiɛ ci nyuuth ni jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ gua̱a̱ndan deri, mun deri jɛ da̱a̱k kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi jiäk kä kumɛ, kɛ ta̱a̱dan ɛn näŋ na rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kä naath kɔn ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kiɛ nɛy tin kɔn ya moc buɔ̱ɔ̱t, ɛ dec ɛmɔ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä jɛn ɔ ci dec, cɛ yiëëdɛ cɛ cu bath, kɛ mi dɔ̱ŋ ci yiëëdɛ cɛ dee bath kɛ jɛ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Mun la lat kɛ jiäk, kɛ jɛn la na ma la li̱w thi̱n. Jiäkdɛ tëëkä na, cɛ tekä mun. Kɛ mi ŋi̱i̱c jɛn ɔ mun Kuɔth, ci dee lo̱ŋ ŋaŋ ni ko̱r, dee thiecni kɛ mɛth kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in dee wec dee rɛt kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan in dee jɛ dääk kɛ na kɛ jɛ, jɛn lat la lɛl kɛ. Nɔmɔ, jɛn guacdan ci tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni, ti dee ci South Sudan People Defense Force mɔ, ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc jɛ wä dee yiëëdɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Jɛ lɛ dan dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ, go̱rɛ ni wä ji̱n bi nyuan nath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi thi̱n.